fíu. Nunca pensé que llegaría tan lloñe. ¡Esto de la catapulta ye la hostia! ¡Trai al perru! Bien llegaos a la ruleta de la suerte. ¿Cuál ye'l to nome? Unai. Tranquilu, ansiosu. Primero el nome y dempués compres la vocal. Dos tomates na nevera. Vaya cutu que fai. ¡Ah! ¡Un tomate que fala! ¡Mira! ¡Una piedra preciosa! Pero si ye un lladriyu. Bono, a mí gústame. Don. Don. Pepe, ¿qué hora ye? La 1. ¿Tas seguru? ¿Cómo nun lo voi tar si los sentidos me gaes?